Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Кавказы скъолаты хсӕн уыд брейн-ринг. Фӕсивӕд дзы ӕвдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ бӕлвырд наукӕтӕй. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты дӕсныйад бӕрзонд кӕныны институт ӕмӕ химийы ахуыргӕнджыты къорды регионалон хайады уӕнгты хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Ирыстонӕй конкурсы архайдтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндзайӕм, дыууын ӕвдӕм, ӕвддӕсӕм ӕмӕ Ӕрӕфы районы скъолаты ахуырдзаутӕ. Уымӕй уӕлдай ма Цӕцӕны республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Стайӕм дӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой биологи, хими ӕмӕ географийӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Абон ацы хъазт мах сарӕзтам, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр зоной предметтӕ хими, биологи ӕмӕ географи. Абон нӕм ӕрбацыдысты Цӕцӕнӕй уазджытӕ, стыр бузныг сын. Ацы мадзал мах сарӕзтам уымӕн, ӕмӕ ӕрыгӕттӕ хъуамӕ сӕ кӕрӕдзийы зоной ӕмӕ иумӕ куыд зоной цӕрын фидӕны. Стӕй уӕд сӕ зонындзинӕдтӕ равдисой, цытӕ зонынц. Махмӕ тынг дзӕбӕх ӕрыгӕттӕ и.